vaatamise, kuulamise, lugemise või kirjutamisega seotud kaks olulist küsimust. Esiteks, missuguseid esteetilisi või emotsionaalseid tagajärgi lugu kaasa toob? Ja teiseks, missuguseid hoiakuid või väärtuseid lugu kujundab? Muidugi meie Emily koolis tahame, et lapsed õpiksid lugusid nautima. Seetõttu näiteks me kutsume oma vanemaid kooli salapärasteks lugejateks. Et päev võib alata näiteks sellega, et õpetaja tuleb klassi ja ütleb, et täna lapsed tuleb teile külla üks salapärane lugeja. Ja see, kes tuleb, ei ole lastele teada. Ja eelnevalt on siis ühe lapsevanemaga läbi räägitud. Lapsevanem on saanud valida mingisuguse loo, mis on temale eriti tähenduslik olnud. Mõnikord on see lapsevanem näiteks end riietanud meresõitja laevakapteni kostüümi ja tulebki loeb mõnd olulist ägedat merega seotud lugu. Ja seda sorti külaskäigud õpetavad just lastele või näitavad just lastele seda, et lood on midagi, mille jutustamine, kuulamine, kirjutamine või lugemine võib olla mõnus, võib olla nauditav. Aga teisalt muidugi on oluline küsida, et mis on loo tagajärjed. Ja eks väga tihti me kutsume kooli ka inimesi mitte lihtsalt lugu lugema või jutustama, vaid rääkima sellest, kuidas nemad on jõudnud oma unistuste või eesmärkideni. Ja väga tihti neid lugusid jutustatakse laineharjade õnnestumiste kaudu. Just kui unistuste või eesmärkide saavutamine olekski ühelt laineharjalt teisele hüppamine. Ja nüüd, kui me paneme ennast selle kolmanda klassi õpilase rolli, kes võib-olla matemaatikatunnis näeb kurja vaeva, et mingisuguse ülesandega hakkama saada, siis tal on väga keeruline end samastada selle kooli külla tulnud teadlasega, kes jutustab suurtest saavutustest, edukatest, katsetest, uutest avastustest. Nii näiteks on minu arvates oluline jutustada seda, et igasuguse unistuse saavutamise või unistuseni jõudmise või eesmärgi saavutamise taga on lisaks nendele õnnestumise hetkedele ka palju ebaõnnestumisi, palju luhtunud katseid, olgu sportlastel siis palju nürisid tunde jooksmist, mõned vigastused, olgu siis sellel kuusal matemaatikul samamoodi palju ajude ragistamist, tunnet, et see probleem on peaaegu lahendamatu. Aga siiski lootust, et kui piisavalt püüda, siis on võimalik hakkama saada. Nii et minu jaoks on oluline lugude jutustamise, kuulamise, lugemise mõnu. Teisalt on lood mulle olulised ka kui õppevahendid. Vahendid püüdlemaks, kujundamaks mingisuguseid olulisi hoiakuid, väärtusi, kas või seda, kuidas me ennast või maailma mõistame.